Arrête tout ce que tu fais et regarde cette dinguerie. On va faire ensemble cette tablette de framboises enrobée de chocolat. Pour ça, fais fondre 100 g de chocolat blanc Nestlé Dessert. Pour les framboises, pas besoin de moule, aligne-les sur un papier de façon à former un rectangle. Verse le chocolat blanc de façon à bien les recouvrir et place la préparation au frais 30 minutes. Ensuite, fais fondre 100 g de chocolat au lait Nestlé Dessert et verse-le sur la tablette. Il ne te reste plus qu'à lisser le chocolat avec un couteau et à placer la tablette au frais une trentaine de minutes. Régale-toi!